off kan sa indong mga cellphones habang yaon na po kamo sa laog kan sa tuyang simbahan, lalo na po kung mapuon na ang sa tuyang Santa Misa. Ikaduwa, bantayan po ang sa indong mga bags asin personal na gamit asin dai po magwalat nin anuman na bagay sa tukawan sa pag-ako kan komunyon. Ikatulo, sa tamang pag-ako kan komunyon, ilaag po sa ibabaw an walang kamot, mantang irarom an toong kamot. Akoon po ang komunyon sa atubang kanpadi o ministro. Ikaapat, para po sa seguridad kan gabos, dai po itinutugot ang pagdara asin pagpalupad nin lobo sa loob kan sa tuyang simbahan. Huli ta ini pwedeng makaraot kan pag-ikot kan sa tuyang ceiling fans. Ini po pagirumdom sa mga magurang asin mga paratinda nin balloons. Ikalima, magkakaigwa po kita nin second collections bilang satong ambag sa pag-ako kan satong mga jóvenes na bisita sa satong parokya durante kan National Youth Day sa Hunyo 10 hasta 14. Ikaanom, iniimbitaran po ang mga kaakian na magpartisipar sa Flores de Mayo lambang Miyerkules asin Sabado sa oras na alas 4 nin hapon. Asin ang ikapito, huli po kan National Youth Day sa Hunyo 10 hasta 14 ang traditional na peregrinasyon sa Inorogan, gigibuhon sa enot na Sabado kan Hunyo. Magkakaigwa po kan mobile penitential procession sa Inorogan. Mahali sa simbahan sa oras na alas 5, dangan isusunod ang misa sa Inorogan Chapel sa oras na alas 6 pagkatapos kan novena. Mayo na po ng penitential procession pagkahapon. Ang misa po ngunyan sa tuyang idodolot para sa mga minasunod na intensyon. Misa pasasalamat dulot ni Joraline, Rule and family. Mr. and Mrs. Alan Ibo and family. Misa pasasalamat para sa 80th birthday idinudulot ni Cecilia Ballester. Pasasalamat dulot ni Mr. Yasher Sanyo, Ani Pesito, Ellen Rose Nunesa, asin si Genaro Tritasco and family. Para sa kaumawan kan mga santos asin santas, idinudulot ni Armando asin Let's Alimanya. Misa petisyon dulot ni DJ Gaed asin ni Carla Angelica Luzon. Para sa kalag ni Angeles asin Emily, para sa kalag ni Arnulfo, idinudulot ni Confideris family. Para sa kalag ni Elmer, idinudulot ni Franz Aimee Desquitado. Para sa kalag ni Ferdinand asin Evelyn, idinudulot kan Fideris family. Para sa kalag sa Gabos sa Purgatorio, idinudulot ni Mr. and Mrs. Ramon Luzon and family. Para sa kalag ni Gregorio asin Estrella, idinudulot ni Confideris family. Para sa kalag ni Jeffrey, idinudulot ni Marilyn Bazinal. Para sa kalag ni Josefa asin Rumulo, Lope asin Evelyn, idinudulot kan Fideris family. Para sa kalag ni Manuel, idinudulot ni Corazon Gonzalez and family. Para sa kalag ni Marlene, idinudulot ni Donna Crestea Yagel. Para sa kalag ni Mauricia asin Modesto, idinudulot ni Janice Prades. Para sa kalag ni Melchor asin Nilda, idinudulot kan Fideris family. Para sa kalag ni Nerio asin Divina, idinudulot ni Dina Buro. Para sa kalag ni Norberta asin Alfredo, idinudulot ni Juliet Bigayan. Para sa kalag ni Quirino II asin Quirino III, para sa kalag ni Quirino asin Seria, Simeon asin Conching, idinudulot kan Fideris family. Para sa kalag ni Vicente asin Zinaida, idinudulot ni Yolanda de Lima. Para sa kalag ni Isabelo asin Annabel, idinudulot ni Consejo Barion and family. Misa Kumon, idinudulot ni Edith Agnaz and family. Para sa kalag ni Salome asin Esther, idinudulot kan Anonymous. Para sa kalag ni Herman asin Regina, Salvacion asin Domingo, idinudulot ni Lucio asin Nemi Gallarte and family. Misa petisyon, idinudulot ni Glynis Honra.
ikaw. Diyos marahay na hapon po, giraray sa idugabos mga tugang. Ngunyan po, nasa ikalimang Domingo kan Paskwa kan pagkabuhay liwat. An kaugmahan, mahalaga sa buhay nin tao. Mamundo an buhay kun gabos na sana, trabaho asin mayo nin pahingalo. Alagad, makakamtan man an pagkawaranggana, kung anhanap ta sa buhay, gabos sana kaugmahan. Sa laog kan 40 aldaw, inaalok kita sa simbahan na mag-ugma ta si Kristong paratubos na buhay liwat. Kita nagin mga aki kan Dios, asin nabuksan sa to ang balaog na makaibahan niya, sagkod paman. Alagad, dain niya to paglingawan na an kahadean kan Dios, pinupunan pasana. An kapanoan kaini, maabot pasana. Kayaan sa tong buhay, yaon pa sa pagultanan, kan kahadean, na uya na, alagad, daipa. Ang makakaibahan niya to sa Santa Misa, ngunya na hapon, iyo po si Reverendo Padre Joseph Abion. Matindog na po kita gabos, asin maugman niya tong awiton, an awit sa pagpuon. Lambang tao di laasin panuaan, tataramon mo ilaw sa dalan, nagkawararap maluluyang mga agi, painihan kan kabos ang ragi mo.
panahon na nitawo para sa sagot. Sa ngaran kang Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan, mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. mga tugang, ako unta na, asin pagsusulan, an mga naginipon nyatong kasaalan, tanganing maging maninigo kitang magdulot, kaining banal na misa. Gabos, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurangnan ng Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawada an sa tong mga kasaalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan.
Ikaw na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Ikaw na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, tanggapin mo ang aming kahilingan. Maawa ka sa amin. Mamibi kita, O Diyos na makakamhan asin daing kasagoran, danay nahamanon mo sa muyaan sakramento kan Paskwa, tanganing ang mga pinagkanigo mong baguhon, huli kan banal na bunyag, magdulot kan dakol na bunga, sa tabang kan sa imong pagbantay, asin itugot mo na makaabot, sa mga kaugmahanin buhay na daing kasagkoran, huli ki Hesu Kristo, kagurangnan niya mo sa imong aki, nakaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan tataramon. Dapat kitang mag-ugma, alagad kaipuhan na mag-andam sa pag-agi kan mga kasakitan sa sato, tanganing magin maninigo kita sa paglaog sa kahadean kan Dios. Hinanyugon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa mga gibo nin mga apostoles. Pakahatod ni Pablo asin ni Bernabe kan ebanghelyo sa syudad na idto,
asin pakatipon nin dakol na disipulos. Nagbalik sinda sa Listra, sa Iconio, asin sa Antioquia. Pinaparigon ninda ang mga puso kan mga disipulos, asin sinasadol na magdanay sa pagtubod. Hulita kaipuhan mag-agi kita nindakol na kahurasaan, tanganing makalaog kita sa kahadean kan Diyos. Nagpili sinda nin mga presbiteryo para sa inda sa lambang simbahan, asin pakapamibi na may pag-ayuno. Ipinaniwala ninda sinda sa kagurangnan na pinagtubudan ninda. Dangan nag-agi sa Pisidia, nakaabot sinda sa Pamphylia. Pakatapos, ipahayag ang tataramon sa Perga, naghilig sinda sa Atalia. Hale duman, nagpalayag pasiring sa Antioquia, kung saan sinda ipinaniwala sa grasya kan Diyos para sa trabaho na nahaman pasananinda. Pagdatong duman, nagtipon sinda kan simbahan, asin ipinamareta ang gabos na ginibo kan Diyos sa paagi ninda. Asin ang pagbukas niya sa mga hentel kan pinto nin pagtubod. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Uumawon sagkod paman an sa imong ngaran, o Diyos asin hadi ko. O umawon sagkod paman an sa imong ngaran, o Diyos asin hade ko. Maugay asin maheherakon an kagurangnan, halaba an pasensya, asin dakula an pagkaherak. Marahay an kagurangnan sa gabos, asin sa gabos niyang gibo, maheherakon. O umawon sagkod paman an sa imong ngaran, o Diyos asin hade ko. Pasalamatan ka, kagurangnan, kan gabos mong gibo, asin an sa imong mga deboto, mag-umaw sa imo. An kamurawayan kan sa imong kahadean isasabi, asin an sa imong pagka makakamhan itataram. O umawon sagkod paman an sa imong ngaran, o Diyos asin hade ko. Na ikapaaram sa mga akin ni Adan, an sa imong pagka makakamhan, asin an kamurawayan kan onra kan sa imong kahadean, an sa imong kahadean gabos na panahon, asin ang pagpapangyari mo, danay sa gabos, na sunod-sunod na kapag-arakian. O umawon sagkod paman an sa imong ngaran, o Diyos asin hade ko. Sa paagi nin sarong bisyon, buot ipahayag sa to kan babasahon, ang karangahan na nakatalaga duman sa mga nagsasakit nin makuri, huli sa kagurangnan. Sa katapusan kan kinaban, dainin kagadanan o pagtatangisan, nin huli tabagong kinakban ang gigibuhon kan kagurangnan. Himateon po niyato ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa libro nin kapahayagan. Dangan ako si Juan. Nahiling ko bagong langit asin bagong daga. An enot na langit asin an enot na daga nakaagi na. An dagat man mayo na. An banal na syudad, bagong Jerusalem, nahiling ko man. Naghihilig hale sa langit, hale sa Diyos. Andam siring sa nobyang sinamnohan para sa saiyang agom. Nakadangog ako nin makusog na tingog, hale sa trono.
na ansabi, uya, an erokan kan Dios, kaiba an mga tawo. Mag-eerok siya kaibahan ninda, sinda magiginiyang banwaan, asin siya an Dios kaiba ninda, magiginindang Dios. Papahidon niya ang lambang luha sa saindang mga mata, daina magkakaigwa nin kagadanan, ni magkakaigwa nin kamundoan o paghaya o kakulgan. Huli taan mga enot na kalihis na. Nagsabi ang nagtutukaw sa trono, uya, ginigibo kong bago an gabos. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po kita gabos para sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan Ebanghelyo susog kay San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Pakaluwas ni Judas, nagsabi si Jesus, unyan pag-uumawon ang aki nin taho. Asin huli sa iya, ang Diyos pag-uumawon. Kung ang Diyos pag-uumawon huli sa iya, pag-uumawon man siya nin Diyos sa madaling panahon. Mga aki ko, dai na ako mahaloy sa Indo. Bagong tugon, itinatao ko sa Indo. Na magkaminutan kamo, siring na ako namuot sa Indo. Siring man ang pagkaminrootan nindo, digdi mamimidbid na kamo mga disipulos ko kung nagkakaminot-mootan kamo. Mga tugang ang marahay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo, tukaw po para sa paghinanyog kan homilya. Sinasabi na madaling mabisto ang Katoliko. Enot na enot pag nagsisimba, Katoliko iyan. Bakong iyo po, baka may katahit ka mo dyan, bakong Katoliko. Tikwilon, sabihan, magpabunyag ka na. Tanganik ika, maging ganap na para sunod ni Kristo. Igwa ko ikay nahiling, bakong mga Katoliko, nagpila sa komunyon. Dayan pwede. An maako lang ang hawak ni Kristo, Katoliko, binunyagan sa simbahan na minukna ni Jesus. Ano pa ni ibang
pwedeng masabi ta na ini Katoliko. Pag kita nagsasakay sa jeep, nakahiling kita, nag-agi sa simbahan, kataid ta nagpanguros, masabi kita, Katoliko iyan. Pag kita nakakakan sa mga restaurant, nagpanguros, masabi kita, Katoliko iyan. Pagpapatunay pa kung mabilison, kung nasusupog, Katoliko iyan. Dahil proud sa sign of the cross. Nasusupog, mabilis sa public. Asing kadakol pang iba, mga sakramento, blessing, rosary, images, Katolikong kanta, gabos na iyan, nagpapahiling na may Katoliko. Alagad mga tugang, ang mga bagay na ini, medyo shallow, mga hababaw na pagmidbid na kita mga Katoliko. Ano ang sinasabi ni Jesus? Tanganig, mamidbidan kita na kita mga parasunod niya. Sa Ebanghelyo, sinabi niya ang bagong tugon na sa iyang itinao, magka-minuutan kamo, siring na ako namuot sa indo. Digdi, mamimidbid na kamo mga disipulos ko, kung nagkaka-minuutan kamo. Anong klaseng pagkamuot ang sinasabi ni Jesus? Ang pagkamot na ini, sacrificial. Dahil pwedeng pagkamot sana, I love you. Tapos ano na? Sakripisyo. Pagkamuot na may sakripisyo. Iyo ini ang nagdadanay. Iyo ini ang totoo na kaipuhan ipamati na pagkamuot sa kapwa. Iyo man ini ang pagkamuot na kaipuhan mahiling sa mga mapakasal. Bakusan ng pagkamuot, kaipuan, handa kang magsakripisyo. Handa mong lingawan ang sa imong kaugmahan, tanganig maitao mo ang kaugmahan sa iba. Asin ini, ginibo ini ni Jesus, nagpakasakit, nagadan, nilingawan ang sadiri, nagdusay kan sa iyang buhay, tanganig magkaigwan ng kaugmahan, maligtas ang gabos, makalaog sa langit. Iyo man ini ang pagkamuot na dapat mahiling sa mga magurang, sa ina asin ama. Iyo man ini ang pagkamuot na kaipuhan mahiling sa mga nakaluklok sa pwesto, itong binoto niya to. Iyo man ini ang kaipuhan mahiling sa gabos na may katungdan, sa nasyon, lokal, simbahan, lalo na. Mahiling ang pagkamuot na may pagsakripisyo, nagdadanay, napapagal, alagad, dai nagsusuko, pinipili na mamuot. Alagad, ang pagkamot na ini, pinagtibay kan pagtubod. Sabi ni Santiago sa iyang sura sa mga Hebreo, pahilingan mo ako nin pagtubod na mayo nin gibo. Pahihilingan ta nin pagtubod ko na igwa nin gibo. Asin ang gibong iyan, gibong pagkamuot. Ang pagkamuot, igwang nahaman, igwang pinapahiling, may pinapamati, may ginigibo, patunay kan sa iyang pagkamuot. Kaya magayunon, sabi sa inyo tababasahon, persevere in faith, magdanay sa pagtubod, pakusugon ang pagtubod, tangadig magkusugman ang pagkamuot, lalong-lalo na sa Diyos. Ang Diyos, dai nagbabago ang pagkamuot. Kaya ang pagkamuot kang Diyos, the same sa makasaalan, the same man sa mga banal. The same man sa mga tios, the same man ang pagkamuot niya sa mga mayaman. Dahil nagbabago. Kaya nagkakaiba-iba sana kung ang satuyang response sa pagkamuot na iyan, tunay, pusog, asin, totoo. Ang pagkamuot kang Diyos, iyo ang kaipuhan na maging gamot o patugmadan kan pagkamuot niya to sa kapwa, pagkamuot niya to sa gabos. Mga tugang, si Jesus padagos na nagsasadol sa tuya. Ang pagkamuot na ini, kaipuhan magdanay. Ngunyan, sa aga, sa maabot na panahon, tangaling ang sa tuyang kapwa, magkaigwa nin katuninungan. Katuninungan dahil sa pagkamuot na nakapatugmad sa Diyos.
Ang pagkamot na ini, mayong kondisyon, mayong pinipili. Bako itong namumuot kita, ta may pakinabang ang satuyang kapwa. O namumuot kita, dahil ta namumuot man siya sa satuya. Ang pagkamot na ini, mayong kondisyon, mayong pinipili, mayong winawalat, gabus, pantay-pantay, ta ang pagkamot niya to, panalmingan, kan pagkamuot, kan Diyos. Kadako na kitang nadangog na mga kanta, manunungod sa pagkamuot. Kadako na mga pelikula, manunungod sa pagkamuot. Mga tula, manunungod sa pagkamuot. Alagad, kung mga iyan, dahil nakagamot sa pagkamuot ng Diyos, sala ang iba. Self-interpretation. Kaya, sala ang pagkamuot sa kwarta, kayamanan, posisyon. Sala ang pagkamuot sa ibang relasyon, na daiman katukduan kan simbahan. Ta, may self-explanation ang pagkamuot. Alagad ko ang pagkamuot na iyan, ang patugmadan ang ipinahiling ni Jesus, dainanggad kita masasala. Padagos niya itong ipahiling, ang pagkamuot na ini, sa satuyang kapwa, enot na enot, sa satuyang pamilya. Dahil nagsusuko sa pagpabuhay sa mga aki, dahil nagsusuko na magsakripisyo sa mga padangat. Si Jesus, arog niya, dahil nagsuko, kan siya nagsasakit, dahil nagsusuko habang siya nagagadan. Just imagine kung si Jesus nagsabing tama na, habang ko magsakit, habang ko magadang sa krus, baka hanggang ngunyan, dahil pa nakakalaw ang taho sa langit. Ligtas na kita, ang kaipuhan tang gibuhon, iyo na arugon, ang pagkamuot na ipinahiling niya. Ang Katoliko, ang parasunod ni Kristo, dahil nabibisto sa hababaw na paagi. Bako sa pagbado-bado, bako sa kayamanan, bako sa makapal na make-up, nabibisto sa pagkamuot na ipinahiling niya. Digdi mamibidbid ka mo na mga disipulos ko, kung nagkakaminuotan ka mo, araw kang pagkamuot na ipinahiling ko sa indo. Tapos na po ang eleksyon, medyo tuninong na ang gabos. Alagad so nagpakaling boto, nagpabakal kan boto, tinugutan niya to na habunan kita kan sa tuya man sanang sa diring pag-asenso. Bantayan ta ang mga binoto niya to kung anong klaseng pagkamuot ang itinatao ninda. Pagkamuot ba sa diri, pagkamuot sa ng pamilya sana, o pagkamuot sa banwaan na nagpili sa inda, tanganing magkaigwaning magayon, asin maasensong pagkabuhay, nabawasan o nahali ang pagtios, asin pagsakit. Amen. Matindog na po kita gabos sa pagpahayag kan satong pagtubod. Gabos. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamahal. Kaglalangan ang isindagan. Asin Kristo, aking bugtong iyan. Pinalidang muli kang Espiritu Santo, namundag kay Birhen Maria, pinasakitan kang panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus niya asin ilinto. Hilig sa mga gadan, kami katulong alban, nabuhay liwat halin sa mga gadan, sumikat sa kalangitan.
balik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Magtutubod ako sa Espiritu Santo sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabang ng mga santos, sa pagpatawad ng mga kasalan, sa pagkabuhay walang laman, sa buhay na may kasaguran. Bilang mga parasunod ni Kristo, itagapos na mumuot asin nagmamakulog sa kapwa, mamibig kita sa Ama asin maghagad kan sa iyang tabang sa satuyang paglakbay digdi sa daga. Ang satuyang sabihon, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibig. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibig. Tanganing an Santo Papa, mga obispo asin mga pinaniwalaan kan katungdan na manamamayo sa simbahan, mapano kan espiritu nin pagkamuot asin paglingkod, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibig. Tanganing an mga miyembros kan satuyang mga parokya asin mga komunidad, mamuot asin magtabang sa lambang saro, bako sana sa tataramon, kundi sa gibo, asin katuninongan, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibig. Tanganing an mga nagehelang, bendisyonan kan Dios, rangahon sa saindang kahelangan, asin maumayan kan Dios non na pagkamuot, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibig. Tanganing an pagkaungis, kapaitan asin pagbalos, mapara sa puso kan mga nasasakitan, magpatawad sa kapwa, asin sinda magin mga paradara nin katuninongan ni Kristo, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibig. Tanganing an mga gadan, makapahingalo na sa kahadean kan Dios, sagod paman, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibig. Langit noon, Ama, himatea an samuy mga pag-arang, asin pararuma an pagkarimiuaw sa imong pagkamuot. Tabangi kaming magdanay na maimbod sa tugon nin pagkamuot kan sa imong aki. Si Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan Eukaristiya, ang pagdolot asin pag-andam kan mga atang. Tinapay na nagmula sa butil ng trigo, pagkain nagbibigay ng buhay mo. At alak na nagmula sa isang tangkay ng ubas, idumi, nagbibigay lakas.
ng mga Tilog. lungkot, ligaya at pagsubok, lahat ng lakas at kahinaan ko. Inaalay kong lahat, buong pagkatao, ito ay isusunod sa'yo. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganing ansa ko, asinan sa idong mga atang, maako manlugod kan Diyos amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan, an atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato, asin kan bilog niyang banal nga simbahan. O Diyos, kaming ginibong mong mga kasumaro, kansaro asin nangungurog na pagka-Diyos, sa bagsik kaining sinasambang pagtinao-tauhan kan sakrifisyo, nakikimaherak nagibuhon mo, tanganing siring na minidbidmian sa imong katotoohan, kami manlugod makasunod ka iyan, huli kan mga marhay na ugali, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa saimong espiritu, iitaas ang mga puso, initas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas na ikakagurangnan ipagrokyaw sa gabos na panahon at ang ngani mas mamuraway na iharubay urog ng gayo sa panahon na ini na si Kristo sa mong Pasko idinulot na sakripisyo. Hulita sa pagkarumpag kan lumang pagkabuhay ang gabos na isinikwal binabago asin ang karahayan kan buhay ibinabalik sa mo kay Kristo. Kaya sa labi-labing kaugmahan kan Paskwa, nag-uugma ang gabos sa bilog na kinaban, pati nga ni ang mga langitno na virtudes, asin ang mga angeles na potestades, nag-aawit kan himno kan sa imong kamarawayan, daing tapos na nagsasabi. Maluhod po ang gabos. Kagurangnan ikanagadan banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang, namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa lugaring niyang buot, pinasaluiban, sagkod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, asin itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako ka magabos, asin magkakan ka ini. Taini ang sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuhan niya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na ansabi,
Mag-ako ka magabos asin mag-inom kaini. Taini an kalis kan sa kuyang dugo, dugo kan bago asin danay na tipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasaalan. Ini paggibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami nagurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagrangnan, kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kami nag-aarang, na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsaroon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan ang sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaibakan sa mong Papa si Leon, asin kan sa mong obispo si Rex Andrew, asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tangaling kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, nakaintupa, nakapagayagaya sa imo. Magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo, siringman huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin ka iba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Tindog po. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nang nangahas kitang magsabi.
Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo an katuninungan. Tanganin kami natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay natalingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapulisawan. Mantang kami naghahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Sa imo ang kaharian, asin ang kapangyarihan, siringan ang kamurawayan, sa mga Hesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi sa imo mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninungan itinatao ko sa indo. Hari paghilingaan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigua na siya mapatuninong asin magkabaronyog, sosog sa imong kabutan, ika na napubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kan kagurangnan danay na mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. magpatinarauhan kamo nin katuninungan. Peace be with you. Cordero ka Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Harati kami. Cordero kang Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Harati kami. Cordero kang Diyos na nagpapara ng mga kasalan ng kinaban. Tawi kami ning katuninungan. Maluhod po ang gabos. Mga tugang, uya si Hesu Kristo, uya ang nagpapara ang makasaalan kan kinaban. Paladan kita mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, Bako bako ako akong maninigo na ika magdagos sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Amen.
Maluhod po ang gabos. Pamibi sa hubileo. Amang langit nun, ang pagtubod na iwinaras mo sa imong aki, si Hesu Kristo sa muyang tugang, asin ang kalayo nin pagkamuot, na pinalaad kan banal na espiritu sa samuyang puso. Magpukaw liwat sa mo kan banal na paglaom sa kahadean mong madatong. An sa imong grasya, magbago sa mo, na kami dai mapagal sa pagpatalubo kan mga pisog kan marahay na bareta. Ining mga pisog, magbago sa kaladman kan katawohan, asin kan bilog na linalang, sa pusog na paghalat, sa bagong langit asin bagong daga, napakatapos daugon an karatan, an sa imong kamurawayan, magliliwanag sa god paman. An biyaya kan hubileo, magpukaw liwat sa samong mga peregrino nin paglaom, kan paghidaw sa mga kayaman nin langit, an siring na biyaya, magpalakop sa bilog na kinaban, kan kaugmahan asin katuninongan, kan samong paratubos. Sa imo sa muyang Diyos, banal sa god paman, an kamurawayan asin kaumawan, sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Matindog po ang gabos. Mamibi kita, nakikimahera kami sa imo kagurangnan, magkanigong maghumarig ka sa imong banwaan, natinukduan mo sa paagi kan mga langit no na misteryo, asin gibuhang magdumanhali sa lumang pagkabuhay, pasiring sa bagong buhay, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po ang gabos para sa mga nagkapirang anunsyo. Enot, ang second collection po ngunyan, ang bagnyato sa pag-ako sa mga jóvenes na mabisita sa satuyang parokya dahil sa durante kang National Youth Day sa June 10 to 14, 2025. Ikadua, ang pagpapasalamat po sa mga PPCRV volunteers. Sa ngalan po ng mga arsobispo, sa tuyang parish priest, ang PPCRV, buot po niya mong pasalamatan ang sanggatos sa mga volunteers, kadaklan mga jóvenes, durante kan nakaaging eleksyon. Dahil po matatawadan ang gabos sa sakripisyo na sa indang naginibo. Kamo po ang mga PPCRV volunteers, kamo po ang laad in paglaom sa satuyang nasyon. Salamat po liwat sa indo. Ikatulo, sa maabot na Domingo, petsa 25 kan Mayo, gigibuhon ang coronation rite kan Jubilee Reina Elena. Igwa po kita ning 11 Reina Elena na nagbaling niya na taon 2025. Gigibuhon po ini ang koronasyon sa oras na alaona nin hapon. Magkakaigwa po danganin sa gala o prosesyon kan mga reinas pagkatapos kan misa sa petsa 25, alas 4 nin hapon. Igwa po nin kotilyon pagkabanggi. Ikaapat, National Youth Day, in connection po kaini sa Hunyo 10 hanggang Hunyo 14, padagos man po ang pag-alok niya mo sa mga gusto umawat na maging foster families sa mga bisitang jóvenes. Ang sa tuya pong parokya, iyo ang sentro kan mga aktibidades digdi sa Rinconada. Maabot po ang mga jóvenes sa Petsa Gis kan Hunyo aldaw na Martes. Mayor na lugar kan mga aktibidades, iyo po sa tuyang simbahan para sa misa, asin sa CSPC para sa iba pang mga programa. Ikalima, iniimbitaran po ang mga katolikong pamilya na magpa-enroll kan sa mga aki sa Holy Cross Parochial School. Bukas na po ang pag-enroll sa satuyang eskwelahan, mapuan po ang pagklase sa Petsa 9 kan bulan na Hunyo. Bilang mga Katoliko, tawan nyato nin marhay asin katolikong edukasyon ang satuyang mga aki bilang satuyang Diyos nun na pamana.
Sa tuya pong paurugon, ang katolikong edukasyon, sa satuyang banwaan, sa paagi kan pagpaklase, kan sa inong aki, sa katolikong simbahan, ang Holy Cross Parochial School. Asin panghuri, ang final screening sa seminaryo. Sa Sabado, petsa 24 kan Mayo, igwa po nin final screening ang mga nakapasar sa entrance examination sa Holy Rosary Minor Seminary. Sa oras po inyong alas 8 nin aga, petsa 24 kan Hunyo. So mga interesado pa po na maglaog, magrani po sa mga opisina, sa opisina kasatuyang parokya, tangalig magiyahan sa final screening. May libreng transportation, pasiring duman sa seminaryo. Mahali po digdi sa Nabua sa oras na alas 6 nin aga, petsa 24, Sabado. Matindog po ang gabos. So mga nagsiselebrate po kasi itang birthday, tapi magditi sa inutan para sa pagpindisyon. Di na po masupog, dali-dalian, tanganig di kita maabala. Mayo. An kagurangnan, mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan kamo kan Diyos na makakamhan, kanama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw kamo sa pagkamuot, asin katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Lambang tao dila asin banwaan, tatarabon mo ilaw sa dalan, nagkawararak maluluyang mga aki, pailihan kan gabos